Moratwa wa ka le mantsibeng a letsatsi la ka jeno he modimo o betse o re file sebaka sa ho tla bua le ho arolelana ha mmoho lentswe la hae ho kgothatsana ka lona hobane ke modimo ya re fa monyetla ka dinako tsohle. Mme ke dumetse modimo ebile ke tshepile modimo hore le molaetsa wa letsatsi la ka jeno o reretse e mong ya ka nna e mong ya ka ngwena. Mme ha eba o somametse seyalemoya sena moratwa wa ka morena Jesu a o etse hantle mme o tlotla o ikgolela se molemo hobane modimo o dutse ka mora lentswe la hae ho le phethahatsa. Bebele bua mantswe ana hore hona le nako yo batho ba ka tsomang lentswe la modimo ba le batla ka nqena le ka nqena e le hobane ba sena moo ba le utlwang teng. Empa no hona jwale re sana le monyetla wa hore re utlwe lentswe la modimo le bolelwa di-radio re ya dikerekeng ka ho fapana re sena motho a re sitisang Huwa utlwa lentswe la morena modimo. Morena Jesu a bokwa haholo le mantsibeng a letsatsi la ka jeno wena moratuwa wa ka e motle re tlo utlwa lentswe leo la modimo leo e leng bophelo. Bebele ha e bua ka lona e re le feta ka bohale sa bolele ditse ka nna tse pedi le a laya le a kgalema le a lokisa le etsa ka mo modimo a batlang ka teng. Ka hopola mina thoko e reng pela setulo se sa behang sa borena ba Jehova ho thu etsa ka mo a ratang wa phidisa ebile wa timetsa ka mo yena ratang ka teng. So moratuwa lentswe la modimo bebele e re ha le tle fela ebe le khutlo sena ntwe le yentseng. Le mantsibeng a letsatsi la ka jeno ke dumetse modimo hore seohle seo re se etsang letsatsi la ka jeno seohle se re tlotla re bua ka sona letsatsi la ka jeno morena modimo o se hlophetse motho ya ka nna o se hlophetse motho ya ka ngwena. Haleluya. Ha re shapele morena modimo matsoho mantsibeng a letsatsi la ka jeno bale modimo o re file sebaka o re file monyetla le letsatsi la ka jeno o go tla dula lentsweng la hae re dula re le mametse jwale re ntse re ahea ka hare re buleha dikelello ba lentswe la modimo le na le matla a ho fetola tsela yo go bona dintho ka yo. Lentswe la morena modimo le na le matla ho lokisa motho le lokisa bophelo ba rona ka kakaretso. Lentswe la modimo la le ntho yeo le etsa bophelo ba motho ka mo. So moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la ka jeno ke rata hore lentswe la modimo o ko o dule jalo o batla hore na wena lentswe la modimo le hloka ho thusa kae. Be mantsibeng a letsatsi la ka jeno tsatsing la ka jeno ha re bua ka lentswe la modimo o ko itshebe jwale bo shebe hore na le re ke tukise kae le re ke tiselletse kae le hloka ke tsamaye kae hobane lentswe la modimo a le ka le tla fela. Mme morena modimo ha ka fana ka molaetsa fela ebe o khutla o sa etsa mosebetsi. Letsatsi la ka jeno he moratuwa wa ka ke rata hore re tlo bua ka molaetsa o reng bakgethwa kapa mokgethwa the chosen. So mokgethwa wa modimo moratuwa wa ka ya kgethilweng ke modimo. Haleluya. Le gone lefatshe mona re kgetha bakgethwa re ba re emela ho ya ka metse ka mo o tla bo kgethuwe ka teng. Ba letsatsi la ka jeno ke tlo bua ka ya kgethilweng ke modimo. Position ya hae motho ya jwalo a itsebe hore o kgethuwe ke modimo. Haleluya. Ba tseba ka nako ngwe dintho tse re fetang tse re hlolang di go hlola hobane re sa itsebe. Boitseba bo bohlokwa moratuwa wa ka hobane ha re itseba re tlo tseba ntho eo re lokelang ho etsa re tlo tseba ka moo re lokelang ho itshwara ka teng re tlo le tseba hore na rona re bo mang. Ke batla ho dumela hore le kgosi ra Basotho kapa bana ba hae hona le kwetliso e ba e fuwang hore wena ha o tshwane le motho fela wena o morena. So moratuwa wa ka ke tlo bua le mokgethwa letsatsi la ka jeno mme ke kopa o ikotla sefuwa hore mokgethwa eo ke nna. Mokgethwa eo o tlo bua ka ena Ntate Thulo ke nna. Lebitso la morena Jesu ha le bokwa ha re ba le lentswe la morena modimo he wena moratuwa wa ka re tlo bana ditemana tse ka bantharo fela. Mme ke kopa be se re qala he ka temana ya rona ya sehloho ke ene epistoli ya pele moratuwa wa ka ya moapostola Petrus kgaolo ya bobedi temana ya boroba meno o le mong. Ha re ba le ha mmohe empa ha e le lona le moloko o kgethilweng le baprista le marena le mofuta o halalelang le setjhaba se builweng le tle le bolele dithoko tsa lebitso la le tle le bolele dithoko tsa ya lebitsitseng lefifing ho le kenya leseding la hae le hlollang. Re ke ipete moratuwa wa ka epistoli ya pele ya moapostola Petrus kgaolo ya bobedi temana boroba mono o le mong. Empa ha e le lona
le moloko o kgethilweng le baprista le marena le mofuta o halalelang le setjhaba se ruilweng le tle le bolele dithoko tsa ya lebitsitseng lefifing ho le kenya leseding la hae le hlollang. Ntate, ke lentswe la hao re le badile ka jeno re le ipuelelle. Ntate, re kopa o tswele pele ho ipuelella ka lona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya halalelang. Amen and amen. Moratuwa wa ka, re qeta ho bala lentswe la Morena Modimo. Hopola hore sehloho se ke itseng ke bua ka sona ke sehloho se bitswang mokgethwa, the chosen, mokgethwa wa Modimo. Mona re bala ditaba tsa moapostola Petrus. Moapostola Petrus eno yo re balang ka yena ke e mong wa barutuwa ba pele ba Morena Jesu Kriste. Ke e mong eneng e le motho a neng a tsebahala motseng wa bo ka ho tjea ditlhapi le ho phela ka tsona. Yaba o bitswa ke Modimo, mme pele a bitswa ke Modimo ho thwe motho ena ona ba ile ba ya bana ba tjea bosibu ba tseba ditlhapi di teng di a tsamaya haholo ba tjea haholo bosibu. Ho thwe ka letsatsi le leng ba ile ba nka bosibu bohle ba tshwase letho. Itse hoseng ba ba ho fihla Morena Jesu a re Petrus e ntse le Petrus a ka tlisele ene le Simone a kwata metse skepe sena sa hao pela lebopo jwale yaba o hlella ho sona Morena o bua le batho yaba o bua le batho ba jwetsa ka Morena Jesu o ba bolella ka mo Modimo a ba ratang ka teng ka mo Modimo a tlileng hore fetola a re biletsang ho yena yaba o etsa mosebetsi o a le hodima sekepe sa monna ya bitswang Petrus. Haleluya. Monna eno ya bitswang Petrus letsatsing lona leo a ne ile ka fana ka sekepe sa hae yaba Morena Jesu o hlella hodima sona ho ruta batho yaba ke mohlatopoloho ya hae e fihlang. Monna eno ya bitswang Petrus ene e le Simeon moratuwa wa ka yaba letsatsing leo Morena Jesu o re ka tata bua le batho re kena se tsa kwetseng jwale o tshwase yaba o leka go Morena re lekile matsepa ohle re hopola hore motho ena ene le mosebetsi wa hae ona sana le mawala a ho etsa jwale ona nkile bosibu bohle a sa tshwase. Haleluya. Ke tla bua ka tsona taba tsena ka letsatsi le leng empa ne ba ha qeta ho tshwasa haholo ke mo Morena Modimo ile ya mo tshwara hona teng yaba o sa tsaba le Morena Jesu monna enwa o le ba le dintho tse ngata o teteletse ba moeta pele wa kereke a e qala ka nako eo Morena Modimo Morena Jesu a tlohang lefatsheng lena mme o hopola o mantswe o Morena Jesu Kriste na ile a bua ho monna enwa a re hodima leshwe lena ke tla thea kereke ya ka hodima monna enwa ya bitswang Petrus ke tlo thea kereke ya ka kereke e tlo ntla e nsebeletsa kereke e tlo tla e tsamaya ka mo nna ke batlang e tsamaye ka teng. Haleluya. So moratuwa wa ka ka jeno re bala ditaba tsa moapostola Petrus o a neng a se a kgothatsa baena jwale a se a kgothatsa ba amohetse Morena Jesu o re lona ha le tshwane le batho fela le mofuta o kgethehileng haholo le mofuta o ho ona o kekeng wa natsuwa. Haleluya. Mofuta o kgethilweng ke Modimo mme ha bua hore lona ha le tshwane le batho bana ha le tshwane le batho bana ba kgopo ha le tshwane le batho bana ba hakwang ke dintho fela ha le tshwane le batho bana ba sa lokang lona le batho ba kgethilweng ke Modimo. Jwale mona o hlalosa hona lona batho ba kgethilweng lona moloko o kgethilweng lona setjhaba se kgethilweng setjhaba se ke ba feng ka lokela ke re sheba hona ba kgethuweng ke ba feng ke ba amohetseng Morena Jesu ba amohetseng lentswe la hae mme ba etsa ka lona ba jwalo ke ba kgethwa ba Modimo ke ba kgethilweng ke Jehova. Re tla hopola hore nakong ya kgale testamenteng ya kgale ho tla bona hore ho na le batho ba neng ba kgethelwa Modimo jwalo ka ntate Samuel ho thwe o ne a bitswa monasare wa Modimo ya kgethilweng ya tlotseditsweng ho ba ntlong ya Modimo e ne e le mokgethwa wa Modimo. So moratuwa wa ka mona ho bua ka nna le wena ho thwe le ba kgethwa ba Modimo le ba kgethwa ba kgethehileng le ba kgethwa ba sa le pele le ka amohela Morena Jesu e re ha le ba kgethwa fela ebile le ba prista le marena. Haleluya. Ha re batho fela ha o dumetse Morena Jesu ho bohlokwa hore re itsebe hore ha re tshwane le batho fela ha re tshwane le batho ba bang rona re marena le maprista. Ke itse ke qala mona moratuwa wa ka morena ka boyena o
o kgethelwa sebaka, o kgetha tsela yo a buang ka yona, o kgetha dibaka tseo a fumanang ho tsona le tsela yo a buang ka yona fela e lokela ho fapana. Hobane morena ke ba bua ntho e o re ne ke ipapalla kapa ke ne ke etsa joke kapa ke ne ke itshwasetsa fela, se bueng ke morena se ntho e phethahetseng ke lokela hore mohlomong e etsahale, e ka ba ke taelo, e ka ba ke seo morena a batlang hore se etsahale. Lebitso la morena Jesu a le boko le moprista ka tsela e tshwanang. So Bebele e re lona le marena le maprista ha le mofuta o halalelang, le halaleditswe morena Jesu ana re rapella a re ntate o ba halaletse ka lentswe la hao, hobane lentswe la hao ke nnete. Re ba kgethwa re a halalela, re marena le maprista moratuwa wa ka re a halalela, re builwe re setjhaba se builweng ke Modimo, se laolwang ke Jehova, se re tle re etse jwang, re tle re bolele dithoko, re tle re bolele dithoriso tsa ya re ntshitseng lefifing, tsa ya re ntshitseng re ne re ya diheleng, bao la moratuwa wa ka o re ntshitse ya ba o kenya leseding, o re kenya kganyeng ya hae e ke kenya bapiswa. Moratuwa wa ka re ba kgethwa ba Modimo, re kgethiwe ke Modimo. So a re le ba kgethwa ba Modimo, re lokela hore re itsebe tsela yo go lokela ho etsa dintho ka yona. Moapostola Paulos a bua le ba Filipi kgaolong ya bonemahane, o bua mantsana hore le lokela hore le tsamaye hantle pela ba kantle, le a bua le ho Petro le ba bang hape ore lo ba Efeso ho se ba le batho ba nyatsa mesama ya lona. Morena Jesu le kgethuwe le kganya ka bolona. So moratuwa re ba kgethwa ba Modimo, so tsela yo re etsang dintho ka yona e tlameha e fapana le yo batho ba sa dumelang Modimo ba etsang dintho ka yona, hobane re ba kgethwa ba Modimo, re a metse fankgedi ya pako le tshwarelo ya dibe. So ka lebaka lena re mokgethwa o kgethuweng ke Modimo, re setjhaba seo halaleditsweng ke Modimo. So boitshwaro ba rona bo ya fapana, tsela yo re etsang dintho ka yona e fapana le batho ba makadi etsang ka yona. Boitshwaro ba rona motseng, boitshwaro ba rona mosebetsing bo tlameha bo fapana hobane re ba kgethwa. Morena wa itseba, o tseba position ya hae, ha ke le mekgatlong yohle ya bo basomi jwalo, ha fumane mono hobane morena ke ka ba dihlong tse kakang ha ya moholo a fumana a ntse a seba ka batho. Moratuwa wa ka ha o fumana motho ya kgethilweng, ya amohetseng ya fankgedi ya pako le tshwarelo ya dibe, o thola a kena hara batho ba matawa fela, a kena hara batho ba sa lokang fela. Moratuwa wa ka Bebele e re na ba lokileng ba kopana jwale ba sa lokang, ba profeta ba le ba kopana jwale ba profeta ba Modimo. Moratuwa wa ka o mokgetho wa Modimo, tsela yo o etsang dintho ka yona e tlameha e fapane. Moratuwa wa ka le ha ba no etsa dintho ka tsela e itseng pele o ka tsebana le morena Jesu, pele re ka ba le dikamano le morena Jesu, hona jwale ha re se re utlwile lentswe la Modimo, re ba kgethwa, re a halalela, re qoba ditshila ka tsela yohle ka mo Modimo a re fang ka yona. Moratuwa wa ka o morena o phahame, le ha eba dintho a di tsamaye hantle mantsibeng a letsatsi la kajeno. Moratuwa wa ka ke rata ho kgothatsa hore Modimo o ntsa o lokisetsa, o ntsa o matlafatsa, hobane re ba kgethwa le marena. E ka nna ba hona le dinthonyana tse re ba etsisang hana jwale, ba ke rata ho tiisa taba ena jwalo ka lentswe la Modimo le tjholere lona le tshwane le batho ba bang le mokgethwa o fapaneng, le kgethuwe ke Modimo. Moratuwa wa ka re kgethuwe ke Modimo ho phelela Modimo lefatsheng lena ka bohlweki le ka halalelo. Bebele e bua mantswe ana, halalela hobane wa halalela, ya lebitsitseng ya halalela. Hallelujah. Moratuwa wa ka re ba kgethwa ba Modimo, re kgethetswe ho etsa dintho tse kgolo, re ba Modimo a ratang hore re lokisa lefatshe ka rona. Ha o qala o amohela morena Jesu fela, le lelapa leno fela le sentse le tlo fetoha. Modimo o tshepile hore lelapa leno le fetoha ka tsela ya diqabang tse ne di ba teng, le fetoha ka tsela ya boitshwaro hobane o so le teng o fetoha letswai. Moratuwa wa ka ha go dumetse morena Jesu re letswai la lefatshe, re kganya ya lefatshe, mme letswai ha le sena bolele ya laga. Moratuwa wa ka ha re ele hloko hore Modimo a se ke a re laga hobane re ba kgethwa ba hae. Na o ka lakatsa o lahlelwe ke bokgethwa ba hao, batho ba kgethilweng ke setjhaba hona jwale, e ka ba ho ya parlamenteng kapa councileng, batho ba jwalo ha ba bang ba batlo bapala ka monyetla oo hobane ba tseba hore ha ke le mona hona le moo ke beuweng teng, mme ke pela matlotlo a mangata. Moratuwa wa ka ha o kgethuwe ke Modimo, se ke ba wa
tlohela monyetla ona hore o lahle. Bebele e bua mantswe ana e re letswai ha le se le sena boleng le a lahlwa le ya qhalwa. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Morena Jesu Kriste o bua mantswe ana o re lekala le sa beyi ntate wa lerema le omelebe le o tjhakwana. So moratuwa ha re ke re be ba Kriste ba beya hobane modimo o hloka ha re beya. Ha re beya modimo ba le rona o re tsamaisa tseleng ya hae bona mo re padileng teng. Bebele re ba kgethwa ba modimo re ko ba le hape moratuwa wa ka bukeng ya mo profeta Isaiah. Bukeng ya mo profeta Isaiah kgaolong ya 43 e baleha ka mantswe ana wena moratuwa wa ka temaneng ya 20. Haleluya. Temaneng ya 20 isa 21 e baleha tjena. Haleluya. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Lebitso la modimo ya halalelang le bokwe. Ere dibatana tsa naha le diphukujwe le dimshi di tla nteboha hobane ke hlahisitse metsi naheng e tshehla le dinoka naheng e omeletseng ho nosa setjhaba saka se ke ikgethetseng sona. Setjhaba seo ke iketseditseng sona se tla bolela dithoko tsaka. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Jwale mona Morena Jesu o re ha Morena modimo a araba tlhoko ya ngwana wa hae dintho di utlwa thabo. Jwale mona Morena Jesu Morena modimo o re le batho fela o re le diphoofolo fela tsa naha di tla nteboha hobane ke butsi diphororo tsa metsi a lehlohonolo. Metsi a fihla a bolela bophelo. Jwale mona moratuwa wa ka go setjhaba seo ke ikgethetseng sona ke le modimo. Setjhaba seo ke ipatletseng sona ke le modimo. Seo ke ipokelletseng sona ke le modimo. Ke setjhaba saka se kgethilweng ke nna. Haleluya. Re ba kgethwa ba modimo. Me re le ba kgethwa ba modimo. Re kgethuwe ke modimo. Re tlotsuwe ke modimo. Dintsela yo re etsang dintho ka yona e lokela e fapane. Ha re sa le batho ba le ba pele, re se re le batho ba batjha. Bebele re lona le batho ba kgethilwe le marena le ba priesta. Bona Morena modimo o setjhaba saka seo ke ikgethetseng sona ke se niseditse pula ke se tliseditse metsi se ya phela. So bophelo bo teng ho ba dutseng ho Morena Jesu. So bophelo bo teng ho ba ratang ho tsamaya le yena. Ke itse wena moratuwa wa ka o ka nna ba kgale o ametse fankeleng ya Apollo kapa kwa letshwaro ya di o bona ntse ka bophelo ha bo etse hantle o bona e ka dintho di tsamaye hantle. E re ko jwetse mona moratuwa wa ka Bebele bua mantsana ka Morena modimo a qeta ho bopa motho ya ba go yena ngata o ngatafale mme o rena o dima lefatshe lena o tshwara dintho tsohle di beuwe tlasa taolo ya hao. Ha re dumetse Morena Jesu matlotlo ohle ke ya rona by right hobane re dumetse monga matlotlo yena modimo yeo wa rona o re gauta le silivera ke tsaka. Ha re lo modimo re na le dintho tsohle re marena le ba priesta re setjhaba se halalela se kgethilweng ke modimo moratuwa wa ka ho phelela modimo lefatshe lena mo re setjhaba sa ka seo ke ikgethetseng sona ka lebaka la hore ke se ntsheditse metsi mo metsi ana le siko mo ho no ho omeletse mo no sena jwanya ba ke se etsetsa tsela. Morena modimo o bua mantswe ana o re sona setjhaba seo saka. Haleluya. Dintho tsohle di tla leboha hobane ke entse mohlolo. Ha re ba le fankgeding ena epistole ena ya moapostola Paulus ba Efese kgaolo ya 1 temana ya 4 le ya 5 re ya qetellong e re ka moo o re kgethetseng ho yena ka teng ha o no o iso ho theile fatshe hore re tle re halalele mme re hloke sekodi pela hae hobane leratong la ona o no re pele hore beha bana ba ona ka Jesu Kriste ka ketso ya boithatelo ba ona. Re ke phete hape wena moratuwa wa ka. Haleluya. O re ka mo o re kgethetseng ho yena ka teng ho no ha o no o iso ho theile fatshe hore re tle re halalele mme re hloke sekodi pela ona hobane leratong la ona o no re pele hore beha bana ba ona ka Jesu Kriste ka ketso ya boithatelo ba ona. Wona ena ntse re ka modimo. Haleluya. E re ka mo modimo o re kgethile ka teng mme ka mo o re kgethile le pele a theya lefatshe hore re tle re be ba halalelang re tle re hloke sekodi pela hae hobane
o ya halalela gobane lerato la hae la modimo ono o re pele ka lerato lena la hae go bea bana ba hae gore re be bana ba hae ka Jesu Kriste. Haleluya. Ke ka ketso ya boithatelo ba ona mme moratuwa wa ka o ametse morena Jesu Kriste o ngwana wa modimo ka jeno dibe tsa hao di tshwaretswe mme a dibe tsa hao di tshwaretswe ke rata o tsebe gore moratuwa wa ka gore o setšhaba se halalelang se kgethilweng ke modimo se ke wa ikhalala se ke wa inkela fatshe o morena le moprista na ba bona e ka ha ona dijo ka jeno moratuwa wa ka bua mantsana a go kgothatsa o ikgothatsa le gore ke morena le moprista ntate ke rapela ka lebitso la morena Jesu gore bana bao ba kgethileng ba keke ba hloka ka lebitso la morena Jesu ntate o re kgethetse o atleya lefatshe o re kgethetse o phahama lefatshe o re kgethetse o halalela lefatshe ka lebitso la morena Jesu. Moratuwa modimo o hloka hore phahamisa o hloka hore halaletsa ka lentswe la hae o hloka hore fa thabo yo sna motho a ka re fang yona moratuwa wa ka modimo o re ba kgethwa ba hae re a halalela ha re etse disila ba halaleditseng ke modimo ha ba sa tlohlola sebe hobane modimo ba ntshitse o sona hobane modimo ba lopolotse ba lokolohile ba fela ba lokolohile ka nnete hobane ba lokolotswe ke modimo. Haleluya. Modimo o re lokolotse moratuwa wa ka lebaka leo re bahlodi ba fetisisa ka lebaka leo ga gona letho le ka go arohanya le lerato la modimo hobane modimo re ratile ka o fetisisa la ka ba ga hlobola moratuwa wa ka la dintho di kekeng tsa re etsahala hantle. Ke rapela ka lebitso la morena Jesu gore re se ke be ga laga ebe le bua mantswe ana e re gona le motho ana di amela efangkgedi motho ena ga metse efangkgedi dibidi ya tswa ditshila di ya tswa satane wa tswa le maetsana ba hae ka ro motho enwa go ke lenyolo lena la satane le tla dikologa lefatsheng ga le bona satho le bodulo le tla ikeletsa le re ke khutlele ntlonyane yaka le timona lena le ya khutla go ga le fihla le thola ntlo le sekono ba e sa sireletsega hloka morena Jesu ka mehla re hloka modimo ka mehla gore a re sireletse gore a re matlafatse gore a re phahamise a re etse setšhaba se tiileng pela hae gobane ke modimo ya halalelang. Bebele bua mantswe ana e re diketso tsa motho eo ha le temana le se le keno yena gape le ke le tswa solla kwana ha le thola e hlwekile le re ke a bona go butsimpane ke a tseba ke ile ka tswa mona le ya khutla le futhile le tle le batlile matemana a le fetang ha supa ka matla. Haleluya. E le gore le ya itibela so moratuwa wa ka ha re se re ntshuwe sebeng ka o amoela morena Jesu Kriste go hloka gore re itibela ka o dula go modimo re dule re itlhwekisa ka mehla ko nena dintho tse sa ratweng ke modimo go tloela ditshila ka dipelo tsa rona tsotlhe. Haleluya. Modimo a bokwe haholo modimo a bokwe moratuwa wa ka gobane o re kgethile o re entse bana ba hae o re entse bakgethwa ba hae ba halalelang. Go bohlokwa gore re itsebe go bohlokwa gore re itse batho ba moratuwa wa ka moapostola Paulo se bua mantswe ana o re mojalefa ha e sa le ngwana ha go ka mo le ha dintho ele tsa hae jwalo but ha so be le taolo di matsona ha o sa itsebe gore o mojalefa o tatella o senya le dintho tsena tsa heno ha o sa itsebe gore o mojalefa o kgethuwe o tatella o etsa dintho tse sa lokang tseo o sa tsetlo tla du hlabisa dihlong ka moso e re ha dikokua bo ko sa dibake jwale moratuwa wa ka re kgethuwe ke modimo re fetotswe ke modimo jwale ha re kgethuwe ke modimo re fuwa mabitso a matjha re fuwa boikarabelo bo botjha re fuwa phahamiso re fuwa thabo gore jwale ha re lokiseng dikelello tsa rona hobane se re le batho ba kgethehileng e re mpa ha e le lona le moloko o kgethilweng le setjhaba se kgethilweng le baprista le marena le mofuta o halalelang le setjhaba se builweng ke modimo le tle le molele dithoko tsa ya le bitsitseng le fifing ho le kenya le seding la hae le hlollang re bitsitswe ke modimo mme re setjhaba se halalelang lona bao le ne le se setjhaba pele empa le ne le sa hauhelwa empa jwale le hauhetse re fumane mohau re fumane monyetla jwale moratuwa wa ka wa ho boelana le modimo wa ho hokahana le yena ha se ke ranka monyetla ona go nkana le lefela
ha re ba ke baratuwa baka ha re amohele morena Jesu ha re tiselletse lentsweng la modimo ho etsa ka lona re tle re bone thabo yo modimo a tla re fa yona kaofela ha rona ba dumetse lentswe la modimo re ba kgethwa ba modimo re kgethetswe ke modimo re halalele re kgethetswe ke modimo re tlohele disila re kgethetswe ke modimo go dintho di ntse di teng lefatshe lena re kgetha o se iketse o se dietse re kgetha o amohela morena Jesu hobane re a tseba go morena Jesu ha le teng bophelo bo ya fetoha re a tseba go morena Jesu ha le teng re tlatswa ka matla re a tseba go ha morena Jesu a le teng re setjhaba se kgethilweng ke yena se haleleditsweng ke yena se matlafaditsweng ke yena hobane modimo o le hlakoreng la rona modimo pela rona ka mehla modimo o teng hore sireletsa hore fa thabo ka mehla hore apesa lerato la hae hore apesa kganya ya hae re moloko o kgethilweng ke modimo re setjhaba se halalelang se halaleditsweng ke modimo so moratuwa wa ka ha re tswe masawane hobane jwale re morero wa modimo jwale ha re labalabeleng ho tsamaya tseleng yo modimo a hlokang hore re tsamaye ka yona re tlohele dintho tsohle tse sa lokang re di lahle re batla morena Jesu fela hobane re a tseba hore ha morena Jesu ana le rona re setjhaba se setjha re ntjhafetse re namoletse re hloletse hobane re a tseba hore yo go mo dumetseng wa phele mme ka lebaka lena re marena le maprista re setjhaba se halalelang re ba kgethwa ba modimo re kgethilwe ke Jehova ha re tshwane le batho ba bang ba ntse ba le tsuong ya se mpane Bibele bua mantlana hore haeba re sa itsebe e re wena haeba o bata eba ha o bate ha o tshise e re ke tla o lahla pelaka ha re tiseletse go modimo se ke wa re lahlahle re mamelle modimo re batle sefahleho sa hae re tlohele dintho tse sa lokang moratuwa wa ka ke bua le wena mantsi wa tjena hona le batho ba tshwarwa malapeng a batho ba tshwarwa ba utswitse ba tshwarwa ho etsahala dintho di etsahala lefatsheng lena malapa a hloka kgotso ka lebaka la bontate ba sa itsebeng hore ntate a itseba go jwale ke se ke nyetse kgetlong lena ke se ke na le bana dintho tsohle tseo ke di etsang ke di tla ama bana ba ka di tla ama bokamoso ba ka ho se itsebe ho ha rona ho etsebe dintho a di sebetse hantle jwale moratuwa wa ka ha o entse qeto ya ho amohela morena Jesu o so le ya lokolotswe o so le moloko o kgethehileng o so le setjhaba se kgethilweng ke modimo o so le ya motjha re se re le ntjhafetse re se re tsamaya ka botjha mme tsa kgale kaofela di fetile bonang tsohle di ntjhafetse ha motho a le ho Kreste ba kelang dibe tsa lona ka jeno le amohela morena Jesu le tle le bona ha le fa thabo le kgotso moratuwa re hloka ho thabiswa ke modimo re hloka ho apeswa ke modimo re hloka ho akeletswa ke modimo mme morena modimo o tlo re ekeletsa ka mohau wa hae le ka matla a hae le ka kganya le tshireletso ya hae moratuwa wa ka la eba o dintho a di tsamaya hantle bophelong ba hao ke o kopa ka lebitso la morena Jesu hore se ke be wa itumella go dula moo tseba hore ha o le mokgethwa Bibele bua mantsana hore ka jeno ka re ametse morena Jesu re se re le ba jale fa mmoho le yena mmusong wa hae o kgethilweng ke morena Jesu Kriste ore jwale ke se ke lebitsa metswalle moratuwa o re motswalle o tseba seo motho wa hae a setsa so modimo o re kgethile re bana ba hae re kgethuwe ke modimo morena modimo bua le monnabiso wa Abraham hore you are my friend o motswalle wa ka so bohle ba ametseng efangkgedi yena ya pako ya letshwarelo ya dibe ke ba kgethwa ba modimo ba apesitsweng matla a matjha ke modimo ba apesitsweng lerato le letjha ke modimo so moratuwa wa ka ha re itiselletse thapelo re rapele modimo re jwetse modimo mathata a rona maima a rona mme morena modimo o tla re fetola o tla re apesa mohau wa hae lerato la hae le leholo le tla ba le rona ha re baleng lentswe la modimo ha re tiselletseng ho lebala ka mehla hobane ha re dutse lentsweng la modimo re dutse kganyeng re dutse matleng mme ha hona letho le tlang ho re hlola hobane re dutse ho modimo ya halalelang so moratuwa wa ka e motle lentswe la modimo ke matla lentswe la modimo ke poloko lentswe la modimo le ya fetoha ha re lebala ka mehla le ya re thusa ka jeno lena re bala mo modimo a buang le rona ka lentswe la hae o re lona le setjhaba se kgethilweng le kgethuwe ke nna
gore le halalele ga le sa tshwana le batho ba pele ga le sa le batho ba ne ba pele motho wa gale o tswile motho ana phela ka sebe o tswile ka jeno le setšhaba se setšha se kgethilweng ke nna moratuwa re kgethuwe ke modimo moratuwa re halaleditswe ke modimo moratuwa re fetotswe ke modimo modimo o hloka gore matafatsa modimo o hloka gore fa thabo modimo o hloka gore fa kganya re tlo halalela moratuwa wa ka ha re dutse lentsweng la modimo maatla fumana ho Jesu ba dumetse morena Jesu ba bolokeile ba dumetse morena Jesu ba sireletsehile moratuwa wa ka re batleng lentswe la modimo a re batleng go phela le halaleditswe ke yena mme ena le modimo tla re tsa ka o loka ha hae o tla re matlafatsa ka mohau wa hae moratuwa wa ka morena Jesu ha re patela o itse bohle kaofela ba kgathetseng monna ye mona tshwere ke bofofu e le monna bitswang Baritimia o kile a golehetsa ho morena Jesu hobane o na kgathetse ya ba o itlela ho morena Jesu mme ana na le phallo ya madi a sa fele a dula le teng nako le nako a sa bile a sa ithate mohlomo le batho ba sa morate a senyehetswe ke tsohle o ile a tla ho morena Jesu dintho tsa hae tsa loka e ka nna ba lenyalo la hao le mathateng e ka nna ba mosebetsi wa hao o mathateng e ka nna ba kgwebo ya hao e mathateng moratuwa wa ka ya ho morena Jesu mohlomong wena ntho di sa tsitsitse ho sa le monate ho sa ha o sokule ho sa ntsana o le hotle o sa ntsana o kgona profetela lelapa la hao moratuwa wa ka o sa ntsana o thabile jwalo ka lebitso la morena Jesu a ko amohela morena Jesu e sa le hona jwale o tlo bona ha modimo a o thusa o tlo bona ha modimo a o fetola o tlo bona modimo ha o yekeletsa matlotong o sontse o na le ona a bitla a o fa more a o fa double portion modimo o yeketsa ka odimo ha fitla ona o yeketsa ntweng ene le siko a retsetse ene le teng lebitso la morena Jesu Kriste le bokwe o yekeletsa ntweng ene le ene ntse e fokola fitla e double bona monna ena na le tshwere ditlhapi tse pedi fela le mahobe a mahlano morena Jesu ba wa atisa setšhaba kaofela se a ja ha re le ho morena Jesu re mo re fumantshwang matlateng re mo re fumantshwang kganya re mo re bontshwang tsela ya nnete le tsela ya bophelo morena Jesu a bua ka yena hore ke nna tsela nnete le bophelo Jesu ke tsela Jesu ke kganya Jesu ke matla moratuwa wa ka re lokela re matlafatswe ke modimo re lokela hore re tsamaye le modimo re tla go bona ha modimo a re apesa mohau wa hae moratuwa wa ka e ka nna ba o amela morena Jesu Kriste o re nna ke thula ka jeno le nna ke rata go ke buela nya le morena modimo moratuwa wa ka mo ke monyetla wa hao le wena o na motlhomo re nna ke thulo ne ke sa batle o utlwa ka taba tsena tsa pholowa empa ne ka jeno ke a utlwa bophelo ba ka bo ya loka ke hloka modimo ya lokafatsa dintho ke se ke di etsa o thabisa metswalle ke hloka modimo ya ka ntlibila hona le dintho tseo ke batlang ho di tloela bobe botle ba ke batlang ho tloela ke ntse ke boetsa moratuwa ba lehela ho morena Jesu e sa le nako o itse re ba kgethwa ba modimo ha o amohela morena Jesu ke ba kgethwa ba modimo tsa kgale di ya feta number 1 dibetsa ona di a tshwarelwa moya o halalela ho kena ka re ho rona ho re fa matla ho re fa thuto ho ba mo buelle wa rona ho re fa tataiso bophelong ba rona mme a se rena le morena Jesu dibetsa gona di a hlakolwa di a soifatswa re fumana bophelo bo sa feleng re atlehiswa ke modimo re fumana punyeletso ha re se rametse morena Jesu Kriste moratuwa wa ka o re fa thabo ya moshwelella o re fa kgotso ya ka mehla yohle o re fa kgotso ka dinako tsohle le ha dintho di sa tsamaye hantle o le thata o ime mohlomo le ho ja fela le bothata ha re thola morena Jesu re fa mantswe a kgothatso hore ho sasa ha hao ho ke wa tshwana le kajeno ke tlo ke tlo fetola ke ka lebaka le hona le mina thoko reng o ntlosa mona a mpehe mona a ntlose mona a mpehe mane hobane ke modimo ya lokileng ya tshintshang situation ya motho bebele e re le ba kgethwa ba ka ke le kgethile ha le tshwane le moloko o mong lona le marena le bile le ba priester le setjhaba se halalelang le setjhaba se builweng ke nna se laolwang ke nna mme mmuso wa ka dintho tsohle di teng e tshwentswe la modimo le hore gauta le silivera ke tsaka ha eba ke tsa Jehova dintho tsena tsohle kaofela ha ke tsebe na o batla eng morena Jesu bua mantsena o re lempe le batle pele mmuso wa modimo le ho loka ha ona hobane ha le na le mmuso wa modimo tsohle tseo le di batlang di tla latela moratuwa wa ka dintho tsohle tseo re di labalabelang ho di fihlela ha re le modimo re tla di fihlela bukeng ya
diprofobia bebele re kenya modimo morerong ya hao yohle mme o tla tla go e phethahatseng re ba rui ka lebitso la morena Jesu re ba hlodi ka lebitso la morena Jesu re atlehile ka lebitso la morena Jesu mme Jesu yeo o ntsa emetseleng gore bona ke eme monyako ke ya kokota ke emetse motho ya mpulelang ke kena ha o mpulela ke kena ke ya kena ke fetole bophelo ba hao ko ntšhafatsa ko etse sebupua se setšha moratuwa modimo o fetola dibopeo tsa rona wa re ntšhafatsa go etsa botšha ha e ba gore re thulo ke hloka go amohela fang kgedi ena pa kwa letshwagelo ya dibe ke hloka go amogela morena Jesu le morena le mopholosi wa ka ke tlo rapela gona jwale ha e ba gore ntate thulo ke bakela dibe tsa ka kajeno ha e ba gore ntate thulo ke hloka modimo a mfetole a mmatlafatse a nsireletse modimo o tlo fela re sireletsa moratuwa wa ka a re fetola re matlafatsa ka lentswe la hae le ka kganya ya hae ke kopa re etse thapelo moratuwa wa ka wena e ya reng ntate thulo ke rata ho amela morena Jesu le morena le mopholosi wa ka ke rata ho bakela dibetsa ka kajeno mme ke kopa ntsha le morao ka mantswe yana ke kopa hore morena Jesu Kriste kena ka hare ho nna kajeno kena ka ga bophelo ba ka bo fetole kajeno ke o amohela o le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka le mopholosi wa bona kajeno ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng tloa bonyaneng ke hlokomela la ke sa hlokomele kajeno ke a baka kajeno ke kopa o ntshwarele tsona morena ke kopa o nhlatse o nhlakudisise ke kopa o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu o le ngole bukeng ya bophelo ke kopa o nketse sebupua se setjha ke kopa o mfetole morena ke kopa o fetole pelo ya ka ke kopa o e tshware ntate ke kopa o nkamohele ka ra mmuso wa hao o laolang wena o buswang ke wena mme ke kopa o nketelle pele ntate ka ditshu tsohle tsa ho phela haka ka lebitso la morena Jesu Kriste amen and amen morena Jesu Kriste ke a leboa lentswe jwale hao ke lena le wele peo ya hao kena ya moetse ke mobu e metle e kgethuleng ke wena ntate ke rapela ka lebitso la morena Jesu ga ha ke ba re tshwareye ho dula le ho mamella ho wena satane re ya motlama re magela dithuteng tse tšheleng gore a ska batla ho utswa peo ye o etseng ho rona ka lebitso la morena Jesu ntate ke rona bana re ikgethetse ho inehela wena re ikgethetse hore re tlo tsamaiswa ke wena re pholose morena re tataisetse tseleng ya hao ka mehla ka lebitso la morena Jesu Kriste amen and amen moratuwa ba ka modimo o lokile ebile wa tshepahala o na le matla o fetola dintho ao moratuwa wa ka o entse qeto e ntle kajeno ya o amohela morena Jesu kapa hona o lokisa ditaba le morena Jesu le o boelana le morena modimo ke taba ya bohlokwa eo and congratulations and welcome to the kingdom of God morena Jesu a re etse hantle ke yena ke itia sebaka sena ka ramuso wa hao ho kenwa ka yena ho tsuwa ka yena Jesu Kriste ke yena tsela le nnete le bophelo ke yena molaodi wa rona ke yena re hokahanya le morena modimo ke yena re beya mmusong ona wa morena modimo a re tataisetsang tseleng ya hae mme ka o kgetha wa amela morena Jesu re ikgethetse bophelo bo sa feleng re ikgethetse matla re ikgethetse ho jwale moya o halla o kene ka ga rona hore bula dikelello ho tšhentšha dikelello tsa rona ho betsa batho ba batjha re ikgethetse ho fumana tshireletseho e tswang ho morena modimo bane fela morena modimo tla re sireletsa so o lokela ho se etsa hona jwale ke o tswela pele re ba le lentswe la morena modimo re ithute lona mme re batle kereke pela rona ye buang ka evangeli ya pako le tshwarelo ya dibe e buang ka morena Jesu fela a le jwalo e sa tswa ka evangeli eo e buang ka evangeli ya tlhweko le tshwarelo ya dibe wena moratuwa wa ka empane he ha o le haufinyana mona o kapa o ka kgona ho fihla matamong a Thetsane ke kopa ho mema ka lebitso la morena Jesu re tloho o tlo sebeletsa le rona mona matamong a Thetsane the Great Tabernacle e leng tshebeletso ya the Full Gospel Church of God e teletsweng pele ke ntate wa ka ntate moruti Dr. Jagana tshebeletso tsa the Great Tabernacle di eme ka tsela e latelang ngwana moratuwa wa ka the Full Gospel Church of God ha Thetsane matamong laboraro ka hore ya botshelela mantsibuwa ba le tshebeletso ya thapelo ho isa horeng ya bosupa mme ke kopa ho ko memele tshebeletsong ena mme hape moratuwa wa ka kan Sonta se seng 8:30 to 9 o'clock e ba tshebeletso ya thapelo ho se moratuwa wa ka thapela ho se le mamelo ya ho se morena Jesu a boko a holo ka 9 o'clock tshebeletso e akaretsang ya qala ho isa ho reng ya 12 morena Jesu a tlona fatshe haholo ba ka golo ya gona ho sebeletse le rona ha o le hole ba tla tshebeletsa di Full Gospel Church of God be tele pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jagane o kene mo sebeletse teng hopola tle hore re bolela evangeli ya pako le tshwarelo ya dibe
ro sepse letho le tshwareyang ha se morena Jesu ya tshwarelang dibe ya fetolang ya matlafatsang batho bohle ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokile. Morati wa ka o ntse kgetho e ntle ka jeno, mme morena Jesu a o hlolela a o hlonolofatse a o apese mohaung wa hae. Ha o ametse morena Jesu letsatsing la ka jeno, kena Facebook mona se chatelang Thulo re ntate Thulo ka jeno ke kgethile ho amohela morena Jesu e le morena le mopholosi wa bophelo ba ka. Morena Jesu a o hlonolofatse haholo, hopola hore jwale ka jeno ha o so o ametse morena Jesu mokgetho wa Jehova, o motho ya kgethilweng ke Modimo, morena le moprista, o motho ya halalelang, ya tlotitsweng, ya tlotseditsweng matla ke morena Jesu Kriste. Morena Jesu a o etsa hantle haholo wena moratuwa wa ka, mme ke kopa re amohele mohau he hohle moo re leng teng. Morena Jesu Kriste, Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang, a re hlonolofatse mme a re boloke, a re kgantsetse sefahleho sa hae mme a re hauhele, a re teletse sefahleho sa hae ho rona mme a re fe kgotso. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo ntate, kopano matshediso le meya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen and amen. Morati wa ka morena Jesu a o etsa hantle, a o hlolela o hlonolofatsa, wa pese mohau wa hae le kganya ya hae. Hopola hle, latele Facebook, latela Telang Thulo on Facebook, searcha Telang Thulo Facebook, ebe o penya follow, re tla mphumana hona moo he wena moratuwa wa ka mantswe a kgothatso ka dinako tsohle. Morena Jesu a o etsa hantle haholo. Kena hape YouTube mo se ka ba lebala o subscribe he wena moratuwa wa ka, o searche fela The Kingdom Gospel TV, The Kingdom Gospel TV. O tla mphumana hape hona mono re ntse re bolela efangeli ena ya pako le tshwarelo ya dibe ha mo le TikTok re teng, searcha fela The Kingdom 022, The Kingdom 022. O tla re fumana hape mono. Morena Jesu a o etsa hantle haholo he, a o hlonolofatse, a o apese mohau wa hae le lerato la hae le kganya hae. Ke thabile haholo hore ebe ka jeno utlwile le molaetsa le lentswe la letsatsi la ka jeno. Morena Jesu a o hlolele, a o hlonolofatse. Hopola hle o mohlodi, o hloletswe ke morena Jesu, o ya matlafetseng, o mokgetho wa Modimo, o kgethuwe ke Modimo for mosebetsi e metle eo a hlokang ho etsa ka. So moratuwa, ha re pheleng ka bohlweki le ka kgalalelo pela Modimo. Morena Jesu a le boloke a le sireletsa haholo.